יעצט האלט מען די גמרא דף צדיק ה עמוד ב', כמעט אינגאנצן אונטן, אמר רב אבהו, האמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש איז sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום, און די לערנען זאל זיין לזכות רפואת ר' משה בן חיה מרים מעכה רפואה שלימה. so פיר שורות פון אונטן, אמר רב אבהו, מען גייט רעדן וועגן די וועג ווי אזוי, ווי אזוי איז סנחריב געשטארבן, אמר רב אבהו, דאס שטייט ווייטער, עס גייט מיר יעצט צו זאגן א אינטערסאנטע זאך, that's really shocking, און ווען נישט די פסוק זאגט עס אליינס, וואלט קיין מענטש, ווי גרויס ער זאל נאר זיין, נישט געהאט די guts צו זאגן אזא statement. so אלמלא מקרא כתוב אי אפשר לאומרה, ווען נישט די פסוק זאגט ארויס די זאך, וואלט מען עס נישט געקענט שרייבן, עס גייט אויסקומען די אייבערשטער אליינס האט געשוירן די האר פון סנחריב. דכתיב ווייל שטייט א פסוק אין ישעיה, ביום ההוא יגלח השם בשער הזכירה מיט די גרויסע שעווער, בעברי הנהר, איינער פון די חשוב'ע מענטשן דארטן, איינער פון די מענטשן פון די אנדערע זייט פון נהר פרת, במלך אשור. וואס האט ער געשוירן? את הראש, די האר פון די קאפ, ושער הרגליים, די האר פון די פיס, וגם את הזקן תספה. נאר לאמיר מדייק זיין, די לשון שטייט נישט יגלח, אינטערעסאנטע לשון, he's gonna take care of it completely, מען גייט מסדר זיין די בארד. אתא קודשא בריך הוא ואדמי ליה כי גברא סבא. די אייבערשטער כביכול, if you don't mind please press mute, די אייבערשטער כביכול האט זיך אהערגעשטעלט כאילו א עלטערע מענטש, האיש זקן, די מפרשים זענען busy צו ס'מיינט די אייבערשטער אליין, צו ס'מיינט א מלאך, א שר, whatever it should be, ס'ער האט געזען א עלטערע מענטש. אמר ליה, האט ער געזאגט צו אים, כי אזלת לגביה, ווען דו גייסט גיין אצל מזרח, ביי מלכי מזרח און מערב, דאייתינהו לבניא וקטלתינהו, האסטו געהאט אזא ריזיגע ארמעי, מ'האט געשמועסט it was 185,000 officers אין די army וואס זענען געהארגעט געווארן, ס'איז געווען איבער א ביליאן צו צוויי ביליאן soldiers, דו גייסט דארפן face ן officers און אפיצירן און מיניסטערס פון דיין government פון אנדערע קעניגרייכן, זיי האבן אלע מקריב געווען קינדער אויף דיין חשבון and you failed the war, מאי אמרת לי, וויאזוי, how are you gonna face them, וויאזוי גייסטו justify ען די mass murder וואס מ'האט געטון וועגן דיינע תאוות? אמר ליה האט ער געזאגט, האט סנחריב געזאגט צו די עלטערע מענטש, listen, I'll be honest with you, ההוא גברא, ער זאגט אזוי א third person אבער רעדט וועגן זיך, אז ההוא גברא בההוא פחדא נמי יתיב, סנחריב אליינס, ער ציטערט טאקע פון דעם, he doesn't know how he's gonna face the music. אמר ליה האט ער אים געזאגט, היכי נעביד, וואס זאל איך טון? אמר ליה האט די אייבערשטער געזאגט, זיל ושני נפשך, צדיק ו' עמוד ב', עמוד א', גיי און פארשטעל דיך, change your image, דיין וויאזוי דו זעסט אויס, מען זאל דיך נישט קענען דערקענען. האט ער געפרעגט, במאי אשני, וואס זאל איך טון, how should I dress up? אמר ליה האט דער אייבערשטער געזאגט, זיל אייתי לי מספרא, ברענג מיך א שערל, ואגזיך, און איך וועל דיך אפשערן, I'll trim you, I'll take care of you. האט ער געפרעגט, אנא מהיכא מייתי, ווי זאל איך טרעפן א שערל? אמר ליה האט ער געזאגט, עיל לההוא ביתא ואייתי, גיי אריין אין יענע הויז, און וועסט שוין דארטן טרעפן א שערל. אזל אשכחינהו איז סנחריב אריינגעגאנגען אין די הויז, אתו מלאכי השרת ואדמו ליה כי גברי, עס זאל געווען מלאכים וואס האבן אויסגעזען אזוי ווי human beings, והוו קא טחני בקשייתא זיי האבן געמאלט דארטן די פיץ פון תמרים, טייל ווילן זאגן ס'איז די פיץ פון זיתים, אבער על כל פנים, ביידע זענען זייער שווערע physical labor, מען דארף grind ען אזעלכע הארטע זאכן. אמר להו האט סנחריב געזאגט, הבה לי מספרא, געב מיך א שערל. אמר אמרי ליה האבן די מלאכים געזאגט צו סנחריב, טחון חד, there's no free lunch, you're not getting a free שערל, טחון חד גריוא דקשייתא, מאל צאם איינס, לאמיר זאגן איין טאן פון די פיץ, וניתן לך מ'וועט דיך געבן די שערל. now this is very degrading, ס'איז א real ביליגע ארבעט צו מאכל בהמה, עס צו מאלן איז physical labor, ס'איז א שווערע זאך, אבער למעשה טחן האט עס געמאלט חד גריוא דקשייתא, א גאנצע טאן אויף פיץ, ויהבו ליה מספרתא מ'האט אים געגעבן די שערל. so again, ס'איז מאכל בהמה, it's really a real low grade labor וואס מ'האט דא געמאכט סנחריב טון. און ס'איז א סימן פון א בזיון פאר סנחריב. מ'זעט א similar גמרא אין ברכות דף נ ו עמוד א', שבור מלכא, די קעניג פון פרס האט געפרעגט שמואל, מ'זאגט אז דו ביסט א חכם, יא? זאג מיך וואס איך גיי חלומ'ען היינט ביינאכט. האט שמואל אים געענטפערט אז דו גייסט געפאנגען ווערן ביי די רוימיים, און מ'גייט דיך געבן שווערע ארבעט, דו גייסט מאלן די פיץ, אזוי ווי מ'שמועסט דא. now, היות ס'איז אזא בזיון'דיגע זאך פאר א קעניג צו טון, האט ער בלית ברירה געטראכט דערפון א גאנצן טאג, ער האט געטראכט וואס ער גייט, אז דאס גייט געשען צו אים, און א זאך וואס מענטשן טראכטן א גאנצן טאג, by default חלומ'ט מען דערפון, און ממילא, but again, מ'זעט דא אז ס'איז געווען א נידריגע ארבעט, א נידריגע זאך זייער שטארק. עד דאתא איחשך, פאר די איז צוריק געקומען צו די זקן איז שוין געווען טונקל, שוין געווארן די נאכט איז אנגעקומען. אמר ליה האט די זקן געזאגט, זיל אייתי נורא, ברענג אביסל לעכטיגקייט, ברענג אביסל פייער מען זאל קענען זען, איך גיי דאך נישט שווימען אין די dark, imagine ווי עס האט אויסגעזען. אזל ואייתי נורא איז ער געגאנגען און געברענגט פייער. בהדי דקא נפיח ליה, בשעת ער האט געבלאזן אויף די פייער, that it should, עס זאל זיך אויפפלאמען, עס זאל זיין לעכטיג, אית ליה בי נורא בדיקניה, האט די בארד caught fire and it shaved it completely, ס'האט אפגעשוירן די, he got a clean shave. אזל גזייה לרישיה ודיקניה, whatever was left האט ער געשוירן זיין די קאפ און די בארד whatever ס'איז געבליבן. האבן די בני ישיבה געזאגט, היינו דכתיב, דאס איז פשט אין פסוק מ'האט פריער דערמאנט, וגם את הזקן תספה, שטייט נישט אז יגלח, אזוי ווי ביי די קאפ, נאר ס'וועט זיין תספה, literally like a cantaloupe or more like a honeydew, completely smooth, אן א קראץ, אינגאנצן גלאט. אמר רב פפא היינו דאמרי אינשי, דאס איז וואס מענטשן זאגן, גרירתיה לארמאה שפיר ליה, אז אויב דו האסט פארברענט אזוי גוט א גוי און ס'געפעלט דיך וויאזוי ער זעט אויס, אז דו וואס you wanna be sure like you gonna do it all the way, אזל ליה נורא בדיקניה, צינד אים אונטער די בארד, ולא יסבו זכיך מיניה, עסט נישט קענען לאכן גענוג, it's gonna be, it's the ultimate בזיון וואס דו קענסט טון פאר א מענטש, light a match onto his beard און ס'וועט נישט בלייבן קיין זכר. so נאכדעם וואס מ'האט אים אזוי אפגעשוירן די בארד אזוי בזיונ'דיגערהייט, אזל אשכח דפא מתיבתא דנח, האט ער געטראפן דארטן א ברעט פון די תיבה פון נח, אמר האט ער געזאגט, אה, דער ברעט וואס האט געראטעוועט נח, היינו אלוקא רבא דשייז לנח מתופנא, דאס איז דער גאט וואס האט געראטעוועט נח פון דעם מבול. אמר, האט סנחריב געזאגט, listen, ער גייט מאכן א deal מיט דער געטשקע, אי אזל ההוא גברא ומצליח, ער האט געזאגט אויף זיך, אויב סנחריב גייט מצליח זיין אין זיין מלחמה, מקריב להו לתרין בנוהי קמיה, גייט ער מקריב זיין זיינע צוויי קינדער אלס א קרבן פאר די עבודה זרה. now, שמעו בנוהי, די קינדער שטייען פון הינטן, זיי הערן ווי ער זאגט דאס, ער offer ט זיי אלס א קרבן, וקטלוהו, האבן זיי אים געהארגעט פאר ער זאל קענען מקיים זיין די נדר. היינו דכתיב, דאס איז פשט אין פסוק, ויהי הוא משתחווה בית נסרוך אלוהיו, ער האט זיך געבוקט דארטן פאר זיין געטשקע, והדר המלך ושרצו בניו הכהו בחרב וגומר, זיינע צוויי זין האבן אים געהארגעט מיט א שווערד, so נסרח, נסרוך איז א לשון פון א ברעט, א נסר, א שטיקעלע ברעט, דאס איז די ברעט פון די תיבה פון נח, ער האט זיך געבוקט דארטן צו דער געטשקע, ער האט זיך דארט געמאכט א deal ער גייט מקריב זיין די קינדער, האבן זיי אים מקריב געווען אויף אנשטאטס דעם, they killed him, און דא דארף מען אויסרופן זכותו יגון ואנחה, ער איז געהארגעט געווארן like a cantaloupe without any האר אויפן קאפ, ווער האט אים געהארגעט? זיינע קינדער, the story was over, וכיאבדו כל אויביך השם, the end of סנחריב. now, מ'האט שוין גערעדט וועגן די מלאך וואס איז ארויסגעגאנגען ביינאכט און געהארגעט די מחנה אשור, די soldiers, there was a similar story ווען מ'האט, די מלאך האט אויך געשלאגן און געהארגעט די שונאים פון די אייבערשטער. כתיב, שטייט אין פסוק, ויחלק עליהם לילה, הוא ועבדיו ויכם וגומר. מ'רעדט דארטן וועגן אברהם אבינו, ער האט זיך דארטן געקריגט, מלחמה געהאלטן מיט די פיר מלכים, ער איז געגאנגען דארט ויחלק עליהם לילה, הוא ועבדיו ויכם וגומר. so וויאזוי האט אברהם אבינו געוואנען די מלכים ער האט זיי געהארגעט? גייט נישט אמר רבי יוחנן, אותו מלאך שנזדמן לו לאברהם לילה שמו, דער מלאך'ס name was לילה, און ער איז געגאנגען און מלחמה געהאלטן מיט די קעניגען on behalf פון אברהם אבינו. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, א פסוק אין איוב והלילה אמר הורה גבר, דעם ס'דא א מלאך וואס זיין נאמען איז לילה, און ער האט געפירט די מלחמה דארטן. נאר גראדע די גמרא זאגט אין מסכת נדה דף טז עמוד ב', דער מלאך וואס איז ממונה אויף הריון הייסט לילה, און ער נעמט יעדע מאל די טיפה, די טראפ, און ער שטעלט זיך אוועק פארן אייבערשטן און זאגט רבונו של עולם, טיפה זו מה תהא עליה, גיבור או חלש, גייט ער זיין חכם או טיפש, עשיר או עני, so דער לילה האט געזאגט הורה גבר, דאס איז דער לילה, דער מלאך רופט אויס אז ער גייט מלחמה האלטן דארטן, והלילה אמר הורה גבר. רבי יצחק נפחא אמר, רבי יצחק נפחא האט געזאגט ויחלק עליהם לילה מיינט שעשו עמו מעשי לילה, דער נאכט אליינס האט געארבעט צוצוהעלפן פאר אברהם, היות ער די די כוכבי לילה, די די stars of the די galaxy זענען געקומען דארטן care נעמען פון פון די די שונאים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, מן השמים נלחמו הכוכבים במסילותם נלחמו עם סיסרא, so זעהן מיר אז די כוכבים קענען צוהעלפן, און ממילא האט ער דא אויך גענומען די די אזוי ווי דארט איז געווען די די כוכבים זענען אראפגעקומען און הייס געמאכט די metals זענען אריינגעגאנגען אין די טייך to cool off די metals זאל זיי נישט פארברענען, און דערווייל איז געקומען א כוואליע און זיי אלע אריינגעשלעפט אין ים, אזוי האט מען געוואנען. זעהן מיר אז די לילה קען צוהעלפן מלחמה האלטן. אמר ריש לקיש, טבא דנפחא, ס'געפעלט מיר בעסער די פשט פון די blacksmith, פון די smith, רבי יצחק נפחא, ווי איידער מדבר נפחא, רבי יוחנן איז געווען א זון פון א smith. so ס'געפעלט מיך בעסער די צווייטע פשט וואס זאגט אז די לילה האט אים צוגעהאלפן, די מעשה לילה האט אים צוגעהאלפן בעסער ווי רבי יוחנן'ס פשט אז ס'איז געווען די די אז ס'איז געווען א מלאך וואס האט געהייסן לילה. שטייט אין פסוק וירדוף עד דן, מ'רעדט דא וועגן אברהם אבינו, ער האט גע chase ט די קעניגין ביז דן. אמר רבי יוחנן כיוון שבא אותו צדיק עד דן, היות אברהם אבינו איז אנגעקומען ביז די שטאט דן, תשש כוחו איז ער געווארן שוואך, ווייל ראה האט געזען בניו, בני בניו שעתידין לעבוד עבודה זרה בדן, אז די קינדער גייען דינען עבודה זרה אין דן, און מילא איז ער געווארן גאר שוואך, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק מ'רעדט דארט וועגן ירבעם, וישם את האחד בבית אל, ואת האחד נתן בדן. so גאנץ כלל ישראל, חוץ פון שבט און בנימין, האבן מורד געווען אין רחבעם, רחבעם איז געווען א זון פון שלמה המלך, און זיי האבן גענומען ירבעם בן נבט פון אפרת, ער זאל זיין א קעניג אנשטאטס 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 רחבעם. Now, ירבעם האט מורא געהאט אז אויב די עולם גייט ווייטער ארויפגיין צו ירושלים, גייט רחבעם צוריק נעמען דארטן, און ער גייט זיי צוריק נעמען און ווערן קעניג אויף זיי. So ממילא, to avoid that, האט ער גענומען צוויי גאלדענע קעלבלעך, און ער האט געזאגט, ויאמר אליהם, רב לכם העלות לירושלים, there's no reason ארויפצוגיין צו ירושלים, הנה אלהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, דא איז דיין גאט וואס האט דיך ארויפגענומען פון מצרים, וישם את האחד בבית אל, האט גענומען איין געטשקע א גאלדענע קעלבל און געלייגט אין בית אל, דאס איז געווען די דרום זייט פון זיין קעניגרייך, ואת האחד נתן בדן, דאס איז געווען אין צפון זייט, ויהי הדבר הזה לחטאת וילכו העם לפני האחד עד דן, די עולם איז געגאנגען דינען עבודה זרה דארטן ביז דן. So זעהן מיר אז די עולם האט געדינט עבודה זרה אין דן, פארדעם איז אברהם אבינו'ס כח געווארן מורא'דיג שוואך דארטן. ואף אותו רשע, דער נבוכדנצר איז referred to דא multiple times אלס אותו רשע, לא נתגבר עד שהגיע לדן, ער האט נישט געקענט געווינען כלל ישראל ביז ער איז אנגעקומען צו דן, שנאמר אזוי ווי שטייט פסוק אין ירמיה, מדן נשמע נחרת סוסיו, אין דן איז געשען די אומגליק, ממילא זעהן מיר ווייטער איז ער שוואך געווארן דארטן אין דן. אמר רבי זירא, אף על גב דשלח רבי יהודה בן בתירא, even though רבי יהושע האט געשיקט, רבי יהודה בן בתירא האט געשיקט אים messages מנציבין פון די פלאץ ווי ער האט געוואוינט אין די שטאט נציבין, הזהרו בזקן מען זאל זיין careful פאר א זקן איינער וואס האט געלערנט תורה, but for some reason for technical reasons ששכח תלמודו, אפילו יעצט האט ער שוין פארגעסן זיין תורה, אויב ס'איז געווען נאר מחמת אונסו, ווייל אדער ער איז קראנק געווארן אדער וועגן lack of פרנסה האט נישט געהאט קיין עסן האט ער געמוזט גיין ארבעטן, אבער טאמער איז געווען סתם פאר luxury ער האט אויפגעהערט צו לערנען ווייל ער האט נישט געווען אינטערעסירט שלא מחמת אונסו איז ער מתחייב בנפשו, דער פסוק זאגט רק השמר לך ושמור נפשך מאוד פן תשכח את הדברים וגומר, so טאמער ס'איז ווייל ער האט נישט געהאט קיין ברירה, okay, דאמאלס דארף מען אים נאך אלץ מכבד זיין, אבער אויב איז ער ממש א מזיד, דאמאלס טאר מען אים נישט מכבד זיין. והזהרו בבני עמי הארץ, זאל זיין careful מיט די קינדער פון עם הארצים וואס זענען נישט educated, זענען נישט אזוי מדקדק, וואס זיי זענען געווארן תלמידי חכמים, אז מען זאל זיי מכבד זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין. די גמרא זאגט אין מסכת נדה, אין מסכת נדרים, דף פ"א עמוד א', א similar לשון הזהרו בבני עניים שמהן תצא תורה, און דער ר"ן איז דארט מסביר וואס איז אזוי special וועגן בני עניים, since they don't have any luxuries האבן זיי נישט קיין אנדערע זאכן מיט וואס צו זיין busy, אויב אזוי שמהן תצא תורה גייט די תורה ארויסקומען פון זיי, סאו זיי careful זיי מכבד צו זיין. So עד כאן דברי רבי יהודה בן בתירא, אבער מיט דעם אלעם, רבי יהודה בן בתירא האט געזאגט מען זאל זיין careful מיט די בני עם הארץ, כי הא מילתא מודעינן להו, אבער אזא סארט זאך גייט מען זיי יא מודיע זיין. So די גמרא גייט ווייטער זאגן אז נבוכדנצר האט נישט מצליח געווען זיין גרויסע הצלחה נאר ווייל ער האט געטון multiple steps, עטליכע footsteps לכבוד די אייבערשטער. So גייט מען זאגן פאר א בן עם הארץ זאלסט וויסן, ביסט געווארן א תלמיד חכם, האסט זוכה געווען צו דעם, מוז זיין אז עפעס א זיידע האט עפעס געטון א חשוב'ע זאך, איינער פון דיינע עלטערן, אין דעם זכות ביסטו געווארן א תלמיד חכם. Don't take credit פאר דיר אליינס, נאר זאלסט וויסן אז ס'איז עפעס וועגן וואס דיינע זיידעס האבן געטון. וואס איז די מעשה? ירמי' האט זיך געוואונדערט, ער זאגט, צדיק אתה ה', כי אריב אליך, איך גיי פירן א וויכוח כביכול מיטן אייבערשטן, על איך וויסן דו גייסט זיכער זיין גערעכט. אך משפטים אדבר אותך, but איך וויל דיך פרעגן קשיות, I have some questions to ask you, even though איך ווייס דו גייסט געווינען די argument, איך וויל דיך נאך אלץ פרעגן. וואס איז די קשיא? מדוע דרך רשעים צלחה, פארוואס נבוכדנצר האט מצליח געווען און איינגענומען ירושלים, די רשעים זענען מצליח, שלו, ס'איז א לשון פון שלום, פון רואיגקייט, כל בוגדי בגד, די אלע וואס טוען גרויסע עבירות, נטעתם גם שרשי ילכו גם עשו פרי, מ'זעט ס'איז דער צדיק וטוב, דער צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, די famous קשיא וואס איוב האט געפרעגט, אבער דא פרעגט ירמי', באשעפער איך ווייס דו האסט גוטע reasons, אבער למעשה איז עס שווער צו פארשטיין, פארוואס האט נבוכדנצר זוכה געווען צו קענען אייננעמען ירושלים, how does it make sense? מאי אהדרה ליה, וואס האט מען געענטפערט פאר ירמי' מן השמים, דער רוח הקודש האט געענטפערט, כי את רגלים רצת ויהליכו, אז דו העסט לויפן מיט א מענטש similar צו דיר, די זעלבע level ווי דיר, גייסטו ווערן אויסגעמוטשעט, גייסט נישט קענען אנקומען. ואיך תתחרה, תתחרה, וויאזוי זאלסטו זיין jealous, את הסוסים, גייסט try ען צו compete ן against א פערד, מה דאך ווען דו compete סט against א human being, גייסטו נישט מצליח זיין, איז זיכער ווען דו compete סט against א פערד, גייסטו זיכער נישט מצליח זיין. ובארץ שלום אתה בוטח, אפילו אויף א regular ground גייסטו ווערן מיד און אויסגעמוטשעט גייסט נישט מצליח זיין. ואיך תעשה בגאון הירדן, ווי זאלסטו קענען compete ן דארט אין די וואסער? So על פי פשטות די פערד איז אזוי אפגערוקט, די לויפן פון א פערד versus א human איז א משל צו די אפגערוקטקייט פון א מענטש זאל פארשטיין די דרכי השם. So אז compete ן מיט א regular מענטש גייט ירמי' נישט געווינען. ווי זעהט מען דאס? ווייל די מענטשן פון די שטאט ענתות דארט ווי ירמי' האט געוואוינט האבן אים גע try ט צו poison ען, מיט literally poison ער זאל שטארבן, ער האט נישט געוואוסט, די אייבערשטער האט אים מודיע געווען. So די נמשל איז, דו האסט נישט געוואוסט וואס מענטשן האבן געטון צו דיר, so אויב אזוי וויאזוי ווילסטו דו ווילסט פארשטיין אנדערע סאך שווערערע זאכן, אזוי ווי דו פארשטייסט נישט פארוואס וויאזוי מען האט דיך געוואלט poison ען, עסטו זיכער נישט פארשטיין אנדערע זאכן פון די אייבערשטער'ס וועגן. So. דריי steps פון שוועריגקייטן, number one דו קענסט נישט compete ן against humans, דו וואלסט געווארן אויסגעמוטשעט, number two, קענסט נישט compete ן against פערד, זיי לויפן סאך שנעלער. number three, אפילו אויף pavement קענסטו נישט לויפן שנעלער ווי זיי, איז זיכער אין mud ווי א מענטש ווערט זייער שנעל אויסגעמוטשעט, גייסטו זיכער נישט מצליח זיין. so משל לאדם אחד, א מענטש וואס האט געזאגט שאמר יכול אני לרוץ שלש פרסאות, איך קען לויפן דריי פרסאות אויף נייע סוסים און איך וועל געווינען, די פערד גייען מיך נישט קענען אויפכאפן. א פרסה לאמיר געדענקען איז 4 מיל, 8000 אמה, but פאר וואס איז נוגע פאר אונז איז 4 מיל. בין ביצי המים צווישן די mud און איך וועל נאך אלץ קענען געווינען. נזמל לו רגלי אחד, טרעפט ער דארטן איין runner, מסתמא פון קעניע, כ'ווייס רץ לפניו שלושה מילין ביבשה. און יענער קען ער געמאכט א race מיט אים פאר 3 מיל, so דאס איז ווייניגער ווי איין פרסה. אונז האבן געשמועסט א פרסה איז 4 מיל. דא איז ער געלאפן 3 מיל, ונלאו, he was out of breath already. אמרו לו האבן זיי געזאגט, מה לפני רגלי? כך, מה דאך פאר לויפן מיט א מענטש? ביסטו געווארן אזוי אויסגעמוטשעט און סוסים על אחת כמה וכמה? פאר פערד גייסטו זיכער נישט געווינען. און מה שלושת מילין כך, מה דאך ביי 3 quarters of 1 פרסה? האסטו נישט געקענט געווינען, שלש פרסאות, דריי פרסאות, על אחת כמה וכמה וועסטו זיכער נישט קענען געווינען. און מה ביבשה כך, מה דאך אויף א paved road האסטו נישט געקענט מצליח זיין, ביי ביצי המים, על אחת כמה וכמה וועסטו זיכער נישט קענען געווינען. ס'איז דא א famous מימרא וואס מ'זאגט אז א איד איז אריינגעקומען א ווערטל, א איד איז אריינגעקומען צום ליובאוויטשער רבי בשעת דער שווער האט נאך געלעבט, און האט אים געזאגט ער וויל פארשטיין, דער שווער רעדט אזויפיל וועגן חכמת אלוקות, ער וויל פארשטיין וואס דאס איז. בקיצור, גייט אריין צום רעבן, גייט אריין צו צו די לעצטע רבי און ער פרעגט אים וואס איז פשט, זאגט ער, פרעג די שווער, גיי אריין צו די שווער. גייט אריין צו די שווער, זאגט ער, וואס איז פשט פון חכמה, וואס מיינט חכמת אלוקות? זאגט ער, וואס טוסטו פאר פרנסה? זאגט ער, איך בין א farmer. זאגט ער, איך וויל דיר פרעגן א קשיא, ס'איז דא א ציגעלע, ער עסט גראז. יא, וואס עסט ער? גראז. וואס גייט ארויס? שמוץ. וואסערע סארט שמוץ? ער איז מסביר די direct dimension וויאזוי די שמוץ זעט אויס. okay. האסט א קי אויף די farm אויך? וואס עסט ער? גראז. וואס גייט ארויס? שמוץ. וואסערע סארט שמוץ? גרויסע זאך. פרעגט ער, וויאזוי קען זיין ביידע עסן די זעלביגע גראז? וויאזוי קען זיין איינער געט ארויס בעבעלעך און איינער געט ארויס potatoes? וויאזוי קען עס זיין? It doesn't make sense. רבי, איך ווייס נישט. זאגט ער, דו בהמה, ס'איז א שטיקעלע שמוץ פארשטייסטו נישט. חכמת אלוקות ווילסטו פארשטיין? ס'איז אויך, ס'איז זאכן וואס מ'קען נישט פארשטיין, די אגעריגקייט איז so vast, ס'איז נישט מעגליך דו זאלסט compete ן זאלסט קענען פארשטיין די דרכי השם. האט ער, פירט אויס די נביא, אף אתה די האט ירמי' די זעלבע זאך, similar צו דעם מענטש, מה בשכר ארבע פסיעות ששילמתי לאותו רשע, כ'האב באצאלט דא פאר די נבוכדנצר פאר פיר steps וואס ער האט געטון, וואס זענען די פיר steps? שרץ אחר כבודי, ער האט מיך מכבד געווען מיט פיר steps, אתה תמה, און דו וואונדערסט זיך, דו פארשטייסט נישט וויאזוי קען זיין, מ'וועט שוין זען די details פון די פיר steps, אויב אזוי כשאני משלם שכר לאברהם יצחק ויעקב, כ'גיי באצאלן שכר פאר אברהם יצחק ויעקב שרצו לפני כסוסים, זיי זענען געלאפן מיר סאך שנעלער as fast as they can, על אחת כמה וכמה, you'll be so surprised צו זען די שכר פון ערליכע אידן וואס איך גיי זיי געבן. היינו דכתיב, דאס איז וואס שטייט אין פסוק אין הנביאים, ווען מען גייט אריין קוקן אברהם יצחק ויעקב, די גרויסע נביאים, נשבע לבי בקרבי, גיי איך נישט קענען פארשטיין פארוואס האט מען זיי געגעבן אזויפיל שכר. רחפי, you're gonna be shocked out of your wits, כל עצמותי, אלע ביינער, הייתי כאיש שיכור, וכגבר עבור היין, וואס די וויין האט אים אראפגעפירט פון דעת, פון פני השם מפני דברי קדשו, די שכר וואס די אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר די וואס טוען די רצון פון די אייבערשטער. now, הני ארבע פסיעות מאי, וואס זענען די פיר פסיעות? דכתיב שטייט אין פסוק בעת ההיא שלח מרודך בלאדן בן בלאדן מלך בבל ספרים וגומר. so דער קעניג פון בבל האט געשיקט ספרים און מנחה אל חזקיהו א מתנה צו חזקיהו וישמע כי חלה ויחזק ער האט געהערט אז דער קעניג איז געווען קראנק און ער איז געווארן געזונט האט ער אים געשיקט א בריוו א דרישת שלום איז עס די שאלה משום כי חלה חזקיה ויחזק ווייל חזקיה איז געווארן קראנק שדו ליה ספרים ומנחה was that the first time ער האט געהערט איינער געווארן קראנק איינער געווען אין די hospital מ'האט שוין געהערט אזאנס פארוואס suddenly האט ער אים געשיקט א בריוו זאגט די גמרא אין יא ווייל לדרוש את המופת אשר היה בארץ ורדן בלאדן האט געוואלט וויסן what exactly happened דארט די shock of the world איז געווען דאמר רבי יוחנן רבי יוחנן האט געזאגט אותו היום שמת בו אחז שתי שעות היו דער טאג וואס אחז איז געשטארבן האט מען געמאכט די זון זאל אונטערגיין אנשטאט זיין אפן די לעכטיגקייט פון די טאג זאל זיין 12 שעה האט מען עס געמאכט כעת עס איז נאר געווען 2 שעה לעכטיג יענע טאג און ממילא די גאנצע וועלט האט גערעשט דערוועגן. פארוואס האט מען דאס געטון? מען האט געוואלט מען זאל אים באגראבן פאר ס'ווערט נאכט, ס'איז דא א פסוק וואס שטייט אז אין ירושלים לא תלין נבלתו, מען טאר נישט לאזן נעכטיגן פאר דעם היינט אין ירושלים אויך, מען באגראבט מען ווארט נישט פאר קיינעם, אין ירושלים באגראבט מען נישט, מען ווארט נישט ביז די נעקסטע טאג, נישט קיין חילוק ווען מען ווערט נפטר, יענער טאג באגראבט מען. so אחז הרשע איז נישט געווען ראוי מען זאל אים מספיד זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ווער איז געווען דער אחז? ער איז געווען בן יותם, ער איז געווען דער קעניג פון יהודה, דער טאטע פון חזקיהו המלך. זאגט דער פסוק ולא עשה הישר בעיני ה' אלוקיו כדוד אביו, ער האט נישט געטון אזוי ווי דער צדיק דוד האט געטון, נאר וואס דען, ער האט גענומען זיינע קינדער, ער האט זיי דורכגעפירט די פייער אזוי ווי מען טוט דארטן מיט די מולך, ער האט געגאסן געשטאלטן פאר עבודה זרה, ער האט געשחט'ן קרבנות אויף במות, ער האט געהארגעט, צעבראכן די כלי המקדש, ער האט געמאכט במות אין אלע ערי יהודה, ויכס את ה' אלוקיו, אלוקי אבותיו. און ממילא שטייט אין פסוק וישכב אחז עם אבותיו ויקברוהו. וקברוהו בעיר ירושלים, מ'האט אים באגראבן אין ירושלים, כי לא הביאוהו לקברי מלכי ישראל, מ'האט זיך געאיילט, מ'האט עס געוואלט טון שנעל, מ'האט אים נישט געלייגט אין די קעניגליכע בית הקברות. ווייל דער אייבערשטער האט נישט געוואלט מ'זאל אים מספיד זיין, מ'זאל קלאגן אויף אים, ער זאל נישט האבן קיין כפרה, ווייל די גמרא זאגט, דף מ ז עמוד א', סימן יפה, ס'איז א גוטע זאך, למת שנפרעו ממנו לאחר מיתה, א מת וואס מ'צאלט אים צוריק אויב מ'געט אים נישט די ריכטיגע הספד אדער ס'רעגנט, whatever ס'איז, מ'קען נישט deal ן מיט אים אזוי ווי ס'דארף צו זיין, האט ער א כפרה. מ'זעט א similar זאך, חזקיהו האט גענומען די טאטע'ס ביינער און ער האט אים געטראגן דארטן טויטערהייט אויף א א mattress אויף אזא בעטל וואס האט געהאט אזעלכע שטריק און wires כדי ער זאל האבן א כפרה, על כל פנים, so מ'האט אים באגראבן זייער שנעל האט מען אוועקגענומען 10 שעה פון די טאג. וכי חלה חזקיהו ואתפח, ווען חזקיהו איז געווארן קראנק און ער איז געווארן אויסגעהיילט, אהדרינהו קודשא בריך הוא להנך עשר שעה, ניהליה האט דער אייבערשטער אים צוריקגעגעבן די 10 שעה. דער טאג וואס חזקיהו איז געווארן געזונט האט זיך suddenly דער טאג פארצויגן צו 22 hours, דאס הייסט 12 שעה פון די regular טאג, plus די 10 שעה וואס מען האט אוועקגענומען דעמאלטס ווען זיין טאטע, ס'איז דא א פסוק וזרחה לכם יראי שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה, ס'איז א פסוק אין מלאכי, די זון האט א כח, די זון אליינס האט א כח צו מאכן געזונט. איך געדענק מיין טאטע עליו השלום איז געווען קראנק, און מ'האט געהאט א שאלה צו גיין אדער treatments אין פלארידע אדער treatments אין ניו יארק, מ'האט געפרעגט די שאלה פאר די רב, פון די באבובער רב האט ער געזאגט דער פסוק אז די זון האט א כח אויסצוהיילן, די זון האט א כח, דאס ברענגט אריין א רואיגקייט, מ'זאל גיין צו פלארידע און דארטן האט מען געהאט די treatments. דכתיב שטייט אין פסוק. פרעגט די גמרא וכי חלי חזקיהו ואתפח אהדרינהו קודשא בריך הוא להנך עשר שעה ניהליה, האט די אייבערשטער צוריק געגעבן דארטן די אנדערע 10 שעה וואס ער האט אוועק גענומען האט ער צוריק געגעבן. דכתיב שטייט אין פסוק הנני משיב את צלע המעלות, כ'גיי דיר צוריק געבן די שעות אשר ירדו במעלות אחז בשמש החורנית עשר מעלות, so ס'איז מרמז אויף די 10 שעה, כ'האב אוועק גענומען די 10 שעה ביי אחז, איך גיי דיר זיי צוריק געבן, ותשב השמש עשר מעלות במעלות אשר ירדו, so די טאג איז געווארן לענגער. אמר להו, האט מרדך בלאדן געפרעגט זיינע קנעכט, מאי האי, וואס איז דא געשען, suddenly דער טאג איז געווארן לענגער? אמרי ליה, האבן די קנעכט געזאגט, חזקיהו חלש ואתפח, חזקיהו איז געווארן קראנק און ער איז געווארן געזונט און ממילא האט ער באקומען נאך 10 שעה. אמר, איכא גברא כי האי, ס'דא אזא חשוב'ער מענטש אז די אייבערשטער change ט פאר אים די nature, ולא בעינא לשדורי ליה שלמא, איך האב נישט געשיקט קיין בריוו, איך מוז אים שיקן א בריוו. כתבו ליה, האט מען געשריבן צו חזקיה, שלמא מלכא חזקיה, שלום צו דיר דער קעניג חזקיה, שלום לקרתא דירושלים, זאל זיין שלום פאר די שטאט ירושלים, שלום לאלקא רבא, זאל זיין שלום פאר די גרויסע באשעפער. now, פארוואס איז די גרויסע באשעפער האט אים אויסגעהיילט דא, ממילא האט אים געגעבן דארטן א ברכה. so נבוכדנצר, ספרא דבלדן הוה, האט אנגעהויבן אלס די סופר, זיין דזשאב איז געווען די writer, די scribe פאר די קעניג בלדן. ההיא שעתא לא הוה התם, ער איז נישט דארט געווען דעמאלסט, so האט מען גענומען א substitute to make up for אים, און דער substitute האט געשריבן דער בריוו. כי יתיב נבוכדנצר איז צוריק געקומען אמר להו האט ער געזאגט היכי כתבינהו, וואסערע לשון האט מען געשריבן? אמרי ליה האבן זיי געזאגט הכי כתבינהו, מען האט געשריבן קודם שלום צו די קעניג חזקיהו, נאכדעם שלום צו ירושלים, און נאכדעם שלום צום באשעפער. אמרי ליה האבן זיי געזאגט הכי כתבינהו, אזוי שרייבט מען? הכי כתבינהו, אזוי האט מען געשריבן. אמר להו האט ער געזאגט קריתו ליה לאלקא רבא, ווען דו רופסט אים דער גרויסער באשעפער, וכתביתו ליה לבסוף דו שרייבסט אים דער דריטער, אויב ער איז דער גרויסער באשעפער וואלט ער געדארפט זיין דער ערשטער אויף די ליסט. אמר האט נבוכדנצר געזאגט אלא נאר וואס דען כתבו אזוי זאל מען הכי כתבו אזוי זאל מען שרייבן שלום לאלקא רבא קודם שלום צום גרויסן באשעפער שלום לקרתא דירושלים און נאכדעם די human being שלום למלכא חזקיהו. אמרי ליה האבן זיי געזאגט קריינא דאיגרתא איהו ליהוי פרבלכא, דו ביסט אונז דא מעורר מען דארף עס fix ן, אויב אזוי דו זיי די שליח און גיי fix עס. so okay, he put on his running shoes און ער האט אנגעהויבן לויפן אנצוקומען דארטן צו fix ן די בריוו. רהט בתריה נבוכדנצר האט גע chase ט די בריוו, כדרהיט ארבע פסיעות איז ער געגאנגען פיר steps אתא גבריאל פארגעגאנגען די פערד, דאס הייסט נאכדעם איז ער געגאנגען פיר steps, אתא גבריאל ואוקמיה האט גבריאל אים אפגעשטעלט און געזאגט okay גיי נישט ווייטער. אמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געזאגט אלמלי בא גבריאל והעמידו, ווען נישט גבריאל וואלט אים אפגעשטעלט לא היו תקנה לשונאיהם של ישראל, דאס איז לשון סגי נהור, וואלט די שכר פון נבוכדנצר געווען אזוי גרויס אז ס'וואלט נישט געבליבן קיין שמש שארית פאר כלל ישראל. so זעהן מיר ווייל ער איז געגאנגען די פאר steps, ממילא האט ער באקומען, ער איז געווארן דער קעניג פון די גאנצע וועלט, ער איז געווען דער גרעסטער קעניג פון אלע מאל, נבוכדנצר איז געווען דער געקעניגט אויף basically די גאנצע וועלט, פארוואס? ווייל ער איז געגאנגען פיר steps לכבוד פון די אייבערשטער. now יעדער איינער פאר זיך זאל נעמען א חיזוק אביסל פון דעם, אויב פאר פיר steps באקומט מען אזא גרויסע שכר, כל שכן וכל שכן אז מען גייט גיין אין בית מדרש, אז מען קומט לערנען ביינאכט, ס'איז שווער, מען קומט physically אליינס צום בית מדרש, פאר פיר steps קוק וואס מען האט באקומען, imagine די שכר וואס מען גייט באקומען פאר קומען לערנען. now די reason פארוואס אונז זעען מיר נישט די שכר אויף די וועלט, ס'איז נישט דא אין די וועלט וואס קען באצאלן אויף דעם. אזוי ווי דו פארשטייסט קענסטו נישט אריינגיין אין די גראסערי מיט א טשעק פון א מיליאן דאלער און קויפן א באטל מילך, ס'איז נישט שייך צו געבן change אויף דעם. אויף די וועלט איז נישטא קיין שכר פאר הילוך ד' אמות אין בית מדרש אריין, ס'איז נישט מעגליך. די מהרש"א און די מגן אברהם אין הלכות תפילה ברענגן א מדרש די reason פארוואס מען גייט דריי פסיעות נאך שמונה עשרה און מען זאגט גלייך יהי רצון שיבנה בית המקדש איז to make up פאר די פיר steps, און נבוכדנצר וועגן די פיר steps האט זוכה געווען צו זיין די קעניג און ער האט חרוב געמאכט די בית המקדש, גייען מיר לכבודו פון אייבערשטן דריי steps צוריק און מען זאגט גלייך אין די זכות פון די דריי steps יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. דניאל איז געשטראפט געווארן ווייל ער געגעבן עצה פאר נבוכדנצר. און וועגן דעם האט ער באקומען די שכר. ס'איז א אנדערע מעשה. יא, א אנדערע מעשה, but קוק אן. דא האט ער באקומען אזא גרויסע שכר, דא האט ער באקומען אזא גרויסע עונש. צדיקים איז מען מדקדק כחוט השערה. יא. מאי בלאדן בן בלאדן, what kind of name is this? ער איז געווען א ספרדי, וואס האט ער געגעבן א נאמען אויף זיין טאטע? בלאדן בן בלאדן, וואס האט ער געגעבן די זעלבע נאמען? דאן האבן זיי געזאגט אז בלאדן, דער טאטע פון מרודך, מלכא איז געווען א קעניג, ואשתני אפיה והוה כי דכלבא, זיין פנים האט זיך געטשעינדזשט האט אויסגעזען אזוי ווי א כלב, so די יעבץ זאגט אז בלאדן, די ווארט בלאדן איז בגימטריא כי דכלבא, אזוי ווי די פנים פון א הונט. so וואס מיינט עס? לכאורה מיינט עס אז ער איז געווארן מורא'דיג באוואקסן, ס'איז דא א קראנקהייט, ס'איז א disease וואס מענטשן אפילו היינטיגע צייטן האבן. אבער דא רעדט מען וועגן די טאטע פון, דו רעדסט וועגן בלאדן. ניין, לכאורה נישט, אבער די פנים איז געווארן מורא'דיג באוואקסן, די מענטשן, קען זיין, כ'וועל אים פרעגן. אבער ס'דא מענטשן וואס האבן 90% א קראנקהייט, 90% וואקסט, נישט facial, 90% פון די body איז באדעקט מיט האר. נעמט א haircut איינמאל א חודש, you go under the lawn mower און you go, כ'ווייס מ'ווערט נישט פערטיג. Okay. Okay, אב יוסף בריי מלכיס האט מען געזעצט זיין זון זאל זיין קעניג אנשטאט אים, ס'פאסט נישט אז דער קעניג זאל אזוי אויסזען. so כי הוה כתב ווען ער האט געשריבן א בריוו, הוה כתב שמיה שמיה דאבוה בלאדן מלכא, אזויפיל דרך ארץ האט נאך געהאט פאר זיין טאטע, אז ער פלעגט שרייבן הקטן בן אביו המלך, ווייסט ער האט געשריבן זיין נאמען מיט די טאטע'ס קעניג, היינו דכתיב דאס וואס שטייט אין פסוק, בין יכבד אב ועבד אדוניו, בין יכבד אב הא דאמרן, ס'רעדט וועגן מרודך, מחבר געווען זיין טאטע בלאדן, ועבד אדוניו דכתיב ובחודש החמישי בעשור לחודש, בשנת תשע עשרה שנה למלך נבוכדרצר, מלך בבל בא נבוזראדן רב הטבחים the butcher of Iraq, די ער געווען די main executioner, יא did I say right? Almost, דער וואס הרג'ט, דער וואס הרג'ט אלע מענטשן, עמד לפני מלך בבל בירושלים, האט זיך געשטעלט דארטן פאר די קעניג בבל אין ירושלים, וישרף את בית השם ואת בית המלך. צדיק ו' עמוד ב', שטייט ער געשטאנען פאר די קעניג בבל אין ירושלים, איז משמע נבוכדנצר דער קעניג פון בבל איז געווען אין ירושלים personally מיט די soldiers, פרעגט די גמרא מי סליק נבוכדנצר לירושלים, איז ער דען אליינס physically ארויפגעגאנגען צו ירושלים, והכתיב שטייט אין פסוק מ'האט דארט געפאנגען אין ירושלים, ויעלו אותו מ'האט געכאפט צדקיהו מ'האט אים גענומען אל מלך בבל רבלתה, צו די שטאט רבלה, נישט קיין ירושלים, ואמר רבי אבהו זו אנטיוכיא, דאס איז א שטאט אין. Excuse me, אין modern Turkey, דאס איז א, נישט אין ירושלים, על כפרים זיכער נישט אין ארץ ישראל, זעהן מיר אז ווען זיי רעדן, נבוכדנצר איז נישט געווען אין ירושלים at that point, so רב חסדא ר' יצחק בר אבדימי חד אמר איינער זאגט אז נישט אז נבוכדנצר אליינס איז געווען אין ירושלים, נאר די מיסט דיוקנו, די צורה פון נבוכדנצר היתה חקוקה לו, האט נבוזראדן אריינגעקריצט על מרכבתו אויף זיין וואגן, so it was as if דער קעניג שטייט דארטן אין front פון אים. וכדומה, איינער זאגט אימה יתירה היתה לו האט אזוי געציטערט פון נבוכדנצר, ממנו ודומה לו, ודומה כמי שעומד לפניו, ס'האט געפילט ממש ווי ער איז ממש דארט, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי? טאמער it was a natural fear, האט ער געדארפט עפעס נעמען נאך א step מעורר צו זיין די פחד, טאמער האט ער געדארפט לייגן די picture, פשט איז סתם אזוי האט ער נישט געטראכט פון he was okay, האט ער געלייגט א picture, okay יעצט האט ער מורא געהאט, לויט די צווייטע וועג, ס'איז געווען אזא ציטער as if ער איז דארטן אן גארנישט לייגן קיין pictures, סתם די עצם טראכטן פון דעם קעניג האט מען שוין געווארן אזא סארט אזא סארט פחד. מען רעדט דא וועגן וועגן די שרייבן די טאטע'ס נאמען, ס'דא א אונז האבן שוין דערמאנט די ספר עמודי מודי, ס'איז פון די צדיקי בית בריסק, בריסקער מעשות, ברענגט ער דארטן אז ר' משולם דוד פלעגט בדרך כלל חתמ'נען ר' משולם דוד בן זיין טאטע ר' וועלוועלע בריסקער די בריסקער רב, ער פלעגט שרייבן בן זיין טאטע'ס נאמען, און טיילמאל האט ער געהאט בריוון וואס ער האט געחתמ'ט נאר זיין נאמען אליינס, האט מען אים געפרעגט וואס איז פשט פארוואס אמאל אזוי אמאל אזוי, האט ער געזאגט אז ווען איך ווייס נישט ווער נאך גייט חתמ'נען, דעמאלס שרייבט ער נאר זיין אייגענע נאמען, ווייל ער ווייסט נישט טאמער דער מענטש וואס גייט חתמ'נען לעבן זיין נאמען, לעבן זיין טאטע'ס נאמען, גייט זיין א מכובד'יגער מענטש, ער ווייסט נישט טאמער ס'וועט זיין א כבוד פאר זיין טאטע to be mentioned together מיט יענעם. אויב ער ווייסט אז ס'איז ער אליינס, זיין אייגענע הסכמה, לאמיר זאגן פאר א ספר, קיינער נאך גייט נישט צושרייבן, האט נישט קיין פראבלעם צו שרייבן די טאטע'ס נאמען, if he doesn't know ווער ס'גייט זיין דארטן, האט ער דאמאלס צוגעשריבן, האט ער, פלעגט ער נישט שרייבן די טאטע'ס נאמען, האט ער געחתמ'ט אליינס. אמר רב אמר רבא, טעון תלת מאה קנייתא, ער האט גענומען די weight פון loads פון 300 פרדות פון mules וואס קענען שלעפן נרגא דפרזלא דשליט בפרזלא, אזעלכע סארט hammers וואס קענען שפאלטן אייזן, אזוי ווי ס'דא bits, פארשידענע bits וואס זענען געמאכט פאר שטיינער, bits וואס זענען געמאכט פאר metal, האט ער גענומען אזא סארט hammer וואס דארף קענען דורכשמעטערן אייזן. שדר ליה לנבוכדנצר לבוזראדן, האט ער געשיקט צו, האט נבוכדנצר געשיקט צו נבוזראדן ער זאל דארטן אויפשפאלטן די חומה פון ירושלים. כולהו בלעתינהו חד דשא דירושלים, מ'האט עס געגעבן א האק אויפן חומה און די האמער האט זיך צובראכן, it didn't work, די האמער פלעגט ווערן צובראכן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ואתה פתחיה יחד בכשיל וכלופת יהלומים, אלע tools וואס מ'האט גענוצט האט גארנישט געהאלפן, אלע זענען געווארן צובראכן. okay, האט געזען ירושלים איז protected, ס'גייט against די nature, it doesn't make sense. בעי למהדר האט געוואלט מאכן א U-turn און צוריק גיין קיין בבל. אמר האט ער געזאגט מסתפינא איך ציטער, דלא ליעבד בי כהיכא דעבדי בסנחריב, די סנחריב איז דארטן געהארגעט געווארן דארטן די 2 ביליאן מענטשן, עס פעלט די מלאך האט דארטן קעיר גענומען, וואס פעלט מיך עס אויס? נישט איז נישט, די אייבערשטער וויל נישט זאל איך צוריק גיין. נפקא קלא איז ארויס א בת קול ואמרה און האט געזאגט, שבור בשבור, ביסטו אלץ זיך אזוי, you jumping like that, calm down, ס'איז okay, לויף נאכנישט צוריק, ביסט נאכנישט אנגעקומען די ריכטיגע מינוט, אבער there's no reason זאלסט צוריק גיין און וויזריידן. שוואר, די מוטער זימנען די מקדש חרוב והיכלא מקלט, ס'קומט שוין יעצט אן די צייט וואס די בית המקדש גייט חרוב ווערן, די היכל וועט ווערן פארברענט. פש ליה חד נרגא, ס'איז איבערגעבליבן איין האמער, כן, מ'האט דא גענוצט טויזענטער האמערס און ס'איז נישט געלונגען, right, די 300 mules carry טויזענטער טויזענטער האמערס, גארנישט האט געארבעט, אבער ס'איז געבליבן איין האמער, אתא מחלייה בקופא האט ער גענוצט א האמער האט די שפיציגע זייט און די flat זייט, האט ער גענומען נישט די שפיציגע זייט, ער האט גענומען די די flat side, ואיפתח, און מיט דעם האט ער אויפגעמאכט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, יוודע כי מביא למעלה בסבך עץ קדמות, אז עס איז א לשון תפילה אז דער אייבערשטער זאל accept ן די האמער וואס האט חרוב געמאכט ירושלים, ער זאל געדענקען די צער פון כלל ישראל און משיח זאל שוין קומען, אבער על כל פנים מיט איין זעץ מיט איין האמער האט ער אויפגעמאכט די חומה. הוה קטיל ואזיל, ער איז געגאנגען און געהארגעט אין ירושלים איינער נאכן צווייטן, עד דמטא להיכלא ביז ער איז אנגעקומען צו די היכל. אדליק בי נורא האט אנגעצינדן די היכל, גבה היכלא, די היכל איז ארויפגעגאנגען, עס האט אנגעהויבן ארויפגיין צום הימל, דורכי בי משמיא, די מלאכים האבן עס אראפגעברענגט, די מלאכים האבן עס אויפגעהויבן אלס די כבוד פון די אייבערשטער, און די מלאכים האבן נישט געוואוסט אז דאס איז די גזירה פון די אייבערשטער אז ס'זאל אז דאס זאל געשען, און די אייבערשטער אליינס האט עס צוריקגעברענגט צוריק אריין אין פייער אריין, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, גס דרך השם לבתולת בת יהודה, די אייבערשטער האט אראפגעברענגט, אראפגעקוועטשט אזוי ווי א press צופרעסט טרויבן און וויין, אזוי האט דער אייבערשטער אראפגעפרעסט די היכל צוריק אין הימל, צוריק אין אויף די וועלט אריין. קא זכי דעתיה, נבוזראדן was suddenly very proud, look, ער האט מצליח געווען, ער איז אנגעקומען, ער האט accomplished וואס אנדערע האבן נישט געקענט. נפקא בת קלא ואמרה ליה איז ארויסגעקומען א בת קול און געזאגט, big deal, דו האלטסט דיך גרויס, עמא קטילא קטלת, האסט געהארגעט א געהארגעטע מענטש, היות ס'איז דא א גזר דין, ס'איז אזוי ווי א מענטש וואס איז א טרייפער רחמנא, א בהמה וואס איז א טרייפער איז א געהארגעטע בהמה. so האסט געהארגעט א פאלק וואס איז געהארגעט שוין, היכלא כליא קלית, האסט פארברענט א burning היכל, big deal, קמחא טחינא טחנת, האסט געמאלן צומאלענע מעהל, ס'איז עפעס א חכמה? ס'איז no big כח, ס'דארף נישט זיין קיין חכם דאס צו קענען טון, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק גחי ריחיים וטחנו קמח, זיי האבן געמאלט דארטן מעהל, גלי צמתי כספי שובל גלי שוק עברי נהרות. חיטים לא נימא, לא נאמר, שטייט נישט אז זיי האבן געמאלט דארטן ווייץ, אלא וטחנו קמח, ס'איז שוין געווען צומאלן, in other words, there is no reason for you to brag about it, ס'נישט קיין big deal, ס'איז געווען א גזירה פון די אייבערשטער, פארדעם האסטו מצליח געווען. חזא דמיה דזכריה דהוה קא רתח, ער האט געזען די בלוט פון זכריה איז שוין געהאלטן 250 יאר שפעטער, ס'האט נאך אלץ גע bubble ט און געקאכט די בלוט פון זכריה. אמר להו האט נבוזראדן געפרעגט די כהנים, מאי האי, וואס איז דער בלוט וואס bubble ט דא? אמרי ליה האבן זיי געזאגט, דם זבחים הוא דאשתפך, ס'האט זיך אויסגעגאסן אביסל בלוט, זיי האבן געציטערט צו זאגן אז ס'איז פון זכריה, האבן זיי געזאגט אז ס'איז אביסל בלוט פון קרבנות וואס האט זיך אויסגעגאסן. אמר להו האט ער געזאגט, יא really? קרבנות? אייתי ואנתתי מידמד, לאמיר שעכטן יעצט נאך קרבנות, מ'וועט זען טאמער די בלוט שטימט. כסו האבן זיי געשאכטן בהמות און לא אידמי, ס'האט בכלל נישט אויסגעזען די זעלבע זאך. אמר להו האט נבוזראדן געזאגט, גלו לי, tell me the truth right now, ואי לא, סריקנא לכו דבשריכו במסרקא דפרזלא, טאמער נישט, על איך קוימען ענקערע פלייש מיט א אייזענע קעמל, terrible יסורים, האבן זיי זיך דערשראקן, אמרי ליה האבן זיי געזאגט, האי כהן ונביא, דאס איז דער כהן און דער נביא, דאינבא להו לישראל וואס ער האט פאראויסגעזאגט די נביאה, בחורבנא דירושלים וקטלוהו, האט געזאגט אז סגייט זיין דער חורבן, און מ'האט אים געהארגעט, מ'האט נישט געוואלט accept ן אז דער גזר דין, און ממילא האט מען אים געהארגעט. אמר להו האט ער געזאגט, you know what, אנא מפייסנא ליה, איך וועל settle ן מיט דער נביא, איך גיי נקמה נעמען פאר זיין בלוט. אייתי רבנן קטלי עילויה האט ער גענומען די חכמים די חכמי ישראל און האט זיי געהארגעט אויף די בלוט פון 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 נו ווי האט ער געהייסן? פון זכריה. ולא נח it didn't calm down. אייתי דרדקי דבי רב קטלי עילויה האט ער געהארגעט דארטן tons פון קינדער ולא נח. אייתי פרחי כהונה קטלי עילויה האט ער געהארגעט טויזענטע כהנים יונגע כהנים ולא נח האט זיך אויך נישט בארואיגט. עד דקטל עילויה תשעין וארבעין וארבעה ריבוא, ער האט געהארגעט 994 טויזענט, 94 times 10,000, so that's almost a million people, 940,000 people, ולא נח, קרב לגביה איז נבוזראדן דארט געגאנגען צו די בלוט און האט ער געזאגט, זכריה זכריה, טובין שבהן איבדתם, כ'האב שוין געהארגעט די בעסטע פון וואס איז דא, ניחא לך דאיקטלינהו לכולהו, וואס כ'זאל אויסווישן די גאנצע זאך, כ'זאל אלע הרג'נען, מיד נח און it suddenly it calmed down. הרהר תשובה בדעתו האט דער נבוזראדן געטראכט פאר זיך אליינס אמר האט ער געזאגט, מה הם שלא איבדו אלא נפש אחת, זיי האבן געהארגעט איין זכריה, כך איז דא אזא גרויסע עונש מ'האט געהארגעט כמעט א מיליאן מענטשן, it still didn't calm down, ההוא גברא, מאי תהוי עלי, וואס וועט זיין מיט מיך אליינס, כ'האב געהארגעט א מיליאן מענטשן, imagine מיין עונש וואס וועט זיין. ערק איז נבוזראדן אנטלאפן פון ירושלים, מ'זאל אים, אז נבוכדנצר זאל אים נישט קענען כאפן, שדר פרטיתא לביתיה, ער האט געשיקט א צוואה exactly ווי אזוי זיך צו טיילן, והתגייר און ער האט זיך מגייר געווען. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, נעמן גר תושב היה. נעמן איז געווען פון די generals פון ארם, ער איז געווען גאר א חשוב'ער האר, גיבור חיל מצורע, אבער על כל פנים אלישע הנביא האט אים דארטן אויסגעהיילט און ער איז צוריק געווארן געזונט, ער איז געווארן אינגאנצן smooth, די צרעת איז אוועק געגאנגען, ער האט געזען עס איז דא א באשעפער, האט געזאגט כי אין אלוקים בכל הארץ כי אם בישראל, מען האט מקבל געווען מער נישט דינען קיין עבודה זרה, לאלהים אחרים, כי אם לה' מען גייט נאר דינען די אייבערשטער, אבער ער האט accepted נישט עבודה זרה, but nothing else, everything else האט ער נאך אלץ געהאלטן אזוי ווי א גוי, so דאס מיינט א גר תושב, נישט קיין גר צדק, ס'איז דא דריי שיטות אין עבודה זרה, וואס מיינט א גר תושב? ר' מאיר האלט א גר תושב איז, ער האט מקבל געווען אין front פון דריי חברים ישראלים ערליכע אידן אז ער גייט מער נישט דינען עבודה זרה, that alone מאכט שוין א גר תושב. די חכמים זאגן איינער וואס האט מקבל געווען די ז' מצוות בני נח, אחרים אומרים אז דאס זענען די די צוויי זענען נאכנישט קיין גר תושב, נאר א גר תושב מיינט ער איז מקבל צו טון אלע מצוות פון די תורה חוץ פון עסן נבילות. אבער וואס הייסט א גר תושב? ווייל ער האט אזוי ווי א green card, ער האט citizen, ער האט living rights, ער מעג וואוינען אין ארץ ישראל. על כל פנים, so נעמן גר תושב היה. נבוזראדן גר צדק היה, מקבל געווען אלע מצוות אזוי ווי א איד. מבני בניו של סיסרא, פון די קינדער פון סיסרא איז געווען דער שר צבא פון די קעניג פון כנען, ער האט געפייניגט די אידן 20 יאר, און ביז ער איז דארטן ביי דרכו קישון דורך דבורה הנביאה, ברק בן אבינועם דארטן, און ער האט זיך מגייר פון זיינע קינדער, איז לימדו תורה בירושלים האבן געלערנט תורה אין ירושלים, ווער איז דאס? זאגט די גמרא אז ס'איז געווען רבי עקיבא, מבני בניו של סנחריב לימדו תורה ברבים, די קינדער פון סנחריב האבן געלערנט תורה ברבים, און מאן נינהו, ווער זענען די קינדער פון סנחריב וואס האבן געלערנט תורה ברבים? שמעי' ואבטליון זיי האבן געשטאמט פון גרים זענען געווען פון זיינע קינדער. מבני בניו של המן לימדו תורה בבני ברק האבן געלערנט תורה בבני ברק און די עין יעקב איז דא א נוסח אז דאס איז געווען רב שמואל בר שילת איז געווען די אייניקלעך פון המן. ואף מבני בניו של אותו רשע אפילו פון די קינדער פון נבוכדנצר ביקש הקדוש ברוך הוא להכניסם תחת כנפי השכינה האט די אייבערשטער געוואלט אריינברענגען תחת כנפי השכינה, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם משהחריב את ביתך ושרף את היכלך תכניס תחת תחת כנפי השכינה גייסטו ברענגען זיינע קינדער תחת כנפי השכינה? נישט אזוי ווייט, this was too extreme, זיינע קינדער דארף מען נישט האבן. היינו דכתיב דאס איז א פסוק וואס שטייט אין ירמי' רפאוני את בבל ולא נרפאו, כ'האב מ'האט געוואלט אויסהיילן בבל אבער מ'האט נישט געלאזט, אלא אמר אזוי ווי נבוכדנצר, די אייבערשטער האט אים געוואלט אויסהיילן אז זיינע קינדער זאלן קענען ווערן אידן קומען תחת כנפי השכינה, אבער צום סוף האט מען נישט accepted, זיי האבן זיך נישט מגייר געווען, די אייבערשטער agreed מיט די שיטה פון די מלאכים אז זיינע קינדער דארפן נישט אנקומען. רב שמואל בר נחמני אמר אלו נהרות בבל, די קוואלן, די rivers פון בבל וואס זענען terrible צו טרינקען, ס'האט נישט קיין רפואה. פארוואס ותרגמא, ס'דא וואס זאגן אז דאס מיינט די צניעותא דבבלאי, די טייטל ביימער פון בבל, וואוינען זיי, זיי וואקסן דארטן לעבן די טייכן פון בבל, ס'איז זייער ביטערע פרוכט, דאס מיינט אז ס'האט נישט קיין רפואה. אמר עולא, עמון ומואב שיבבי בישי דירושלים הוו, זענען געווען terrible שכנים פון ירושלים, they were not not good neighbors. כיוון דשמעינהו לנביאי דקא מתנבאי לחורבן דירושלים, היות זיי האבן געהערט וואס די נביאים זאגן אז ס'גייט זיין א חורבן פון ירושלים, שלחו לנבוכדנצר האבן זיי געשיקט א message, פקפסו, די צייט צו קומען יעצט אייננעמען ארץ ישראל איז now. אמר האט נבוכדנצר געזאגט, מסתפינא דלא ליעבדו לי כדעבדו בקמאי, איך ציטער אז מ'זאל נישט טון צו מיר אזוי ווי מ'האט געטון צו סנחריב, ער האט דאך געווען פון די army, ער האט געזען וואס איז דארטן געשען, שלחו ליה האבן די עמון ומואב געזאגט, don't worry, כי אין האיש בביתו, the man is not in the house, וואס מיינט the man איז נישט אין די house, ואין איש אלא הקדוש ברוך הוא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק השם איש מלחמה, so די שכינה איז אוועק געגאנגען פון ירושלים און זענען געבליבן דארטן אן קיין protector. שלח להו, האט נבוכדנצר געזאגט בקרבי, קען זיין ער איז זייער close by, וואס און ער גייט קומען, they will be in distress, עט די אייבער די שכינה צוריק קומען, שלחו ליה הלך בדרך מרחוק, he is very far away, don't worry. שלח להו האט ער געזאגט אית להו צדיקי דבעו רחמי ומייתי ליה, ס'דאך דא גרויסע אידן וואס זיי גייען מתפלל זיין די אייבערשטער זאל צוריק קומען און זיי גייט צוריק קומען, שלחו ליה האבן זיי געזאגט צרור הכסף לקח בידו, די אייבערשטער האט שוין גענומען די די כסף, די צדיקים וואס האבן געשמועסט די וואס זענען נכספו וגם כלתה נפשי לחצות השם, האט די אייבערשטער שוין אוועק גענומען ממילא דארפסט נישט מורא האבן, ואין כסף אלא צדיקים, שנאמר ואקרהו לי בחמשה עשר כסף, כ'האב געקויפט מיט 15 זילבער וחומר שעורים ולסך שעורים. so די פרשה גלייכט צו דארטן די כלל ישראל וואס גייען צו פרעמדע אפגעטער, similar צו א פרוי וואס איז באליבט אויף איר מאן און זי גייט מזנה זיין מיט אנדערע מענער. so די אייבערשטער דערציילט דארטן ווי אזוי האט ער געקויפט כלל ישראל מיט וואס? בחמשה עשר, דאס איז חמשה עשר בניסן, מ'האלט דא פון די שלושים יום קודם החג, די אייבערשטער האט אויסגעלייזט געקויפט די אידן די פופצנטע טאג, כסף, דאס איז וועגן די צדיקים וואס ווערן אנגערופן כסף. וואס איז די חומר שעורים ולסך שעורים? so חומר, חומר איז א מידה וואס א amount וואס איז similar צו 30 סאה, לתך איז similar צו א amount פון 15 סאה, so ס'איז א total פון 45, 45 צדיקים. so די אייבערשטער זאגט כ'האב, ס'איז דא א מחלוקת אין די גמרא צו ס'איז דא ל"ו צדיקים צו 45 צדיקים, דאס זענען די חומת שעורים און די לתך שעורים. שלח להו האט ער צוריקגעהאלטן ווי נבוכדנצר געענטפערט צו עמון און מואב, הדרי רשיעי בתשובה ובעו רחמי ומייתי ליה, whoever האט געטון א עבירה האט תשובה טון און ממילא גייט די אייבערשטער זיי קומען העלפן, שלחו ליה האבן זיי געענטפערט כבר קבע להם זמן, די אייבערשטער האט שוין decided ס'גייט נעמען 70 יאר, so דו האסט פון גארנישט מורא צו האבן, קענסט קומען רואיגערהייט און ס'גייט געלונגען, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ליום הכסא, צו די באשטימטע צייט, יבוא ביתו גייט ער קומען צו זיין הויז, ואין כסא אלא זמן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין תהלים בכסא ליום חגנו, צו די set time וואס מ'האט באשטימט. שלח להו האט נבוכדנצר געשיקט סיתוא הוא, ס'איז אינמיטן ווינטער, איך קען נישט קומען מלחמה האלטן מיט אין ווינטער, ולא מצינא דאתי מטלגא וממיטרא, איך האב נישט קיין protection פון רעגן און שניי פאר מיינע מענטשן, גיי נישט קענען געווינען די מלחמה. שלחו ליה האבן זיי געשיקט, תא אשינא דטורא, קום דורך די בערג, די בערג גייען דיך protect ן אז פון די רעגן און פון די שניי. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, שלחו כר משה אל ארץ מסלה מדברה, אל הר בת ציון, מען האט געשיקט, ער איז געלאפן דארטן נבוכדנצר, דער מושל הארץ איז געלאפן דארט מודיע זיין, מען זאל גיין דורך די בערג. שלח להו האט ער געשיקט איתינא לית לי דוכתא דיתבנא ביה, כ'וועל נישט האבן וואו צו זיצן, כ'גיי נישט האבן וואו צו קענען וואוינען אינצווישן, כ'גיי נישט האבן וואו צו פארקן, נישטא קיין פלעצער וואו מען קען רוען לעבן ירושלים וואו די army זאל קענען זיך אויפהאלטן. שלחו ליה האבן זיי געענטפערט, don't worry, ס'איז די עמון ומואב געבט דא עצות to solve אלע issues, קברות שלהם, די קברים פון די אידן, מעילין מפלטרין שלך זענען בעסער ווי דיינע פאלאצן, דכתיב שטייט אין פסוק, בעת ההיא נאם ה' יוציא את עצמות מלכי יהודה ואת עצמותיו, עצמות שריו ואת עצמות הכהנים ואת עצמות הנביאים ואת עצמות יושבי ירושלים מקבריהם, bottom line מ'גייט ארויסנעמען אלע טויטע פון די קברים און זאלן דארטן קענען פארקן, נשתחום לשמש ולירח ולכל צבא השמים, אשר אהבים ואשר עבדים ואשר הלכו אחריהם, זיי האבן געדינט די אלע עבודה זרות, אויב אזוי זאלן זיי ארויסנעמען פון די קברים, און דארט עט די army פון נבוכדנצר קומען, און דארט האבן זיי זענען געקומען, זיי האבן איינגענומען און קענען געווינען די מלחמה. דער פסוק זאגט אין די פרשה, ווען מען ענדיגט צו די בניית המשכן, שטייט אין פסוק ויברך אותם משה, זאגט רשי, וואס האט משה רבינו זיי געבענטשט? יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, ויהי נועם השם אלוקינו עלינו ומעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננהו. ס'איז לכאורה שווער, וואס האט וואס האט אויסגעפעלט די ברכה פון משה? דער אייבערשטער אליינס האט שוין געזאגט ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, וואס האט אויסגעפעלט משה רבינו'ס ברכה? so דער גאבד פון ירושלים רבי יוסף צבי דושינסקי, יא די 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 לעצטע גאבד'ס, די פריערדיגע גאבד'ס טאטע רבי יוסף צבי האט געזאגט אז אמאל האט זיך צום סופר גערעדט מיט איינער פון זיינע דיינים אין די שטאט פרעשבורג, און ער האט זיך אפגערעדט, ער האט געזאגט אז די רבנות נעמט אויף אזויפיל צייט פון אים, ער איז busy מיט אלע זאכן פון די שטאט, personal און ציבור'דיגע זאכן, ער האט נישט קיין צייט זיך אפצוגעבן מיט די קינדער. האט דער דיין געענטפערט, שטייט אין תהלים כל היום חונן ומלוה וזרעו לברכה, אז איינער וואס איז busy מיט חסד מיט אנדערע, כל היום חונן ומלוה, ער העלפט צו אנדערע מענטשן, don't worry, וזרעו לברכה, דיינע קינדער וועלן זיין געבענטשט, זיי זאלן נישט האבן whatever זיי דארפן. so האבן מיר דא עסקנים, גרויסע עסקנים, זאלסטו וויסן, מען איז busy מיט אנדערע אידן, יא, דער אייבערשטער וועט שוין care נעמען וזרעו לברכה. אז די גמרא זאגט אין שבת דף ל"ב עמוד א', אלו הן מעשה ידיו של אדם, וואס איז די מעשה ידים פון א מעשה ידיו פון א מענטש? בניו ובנותיו. so כלל ישראל זענען געווען busy דא מיט בויען די משכן, און זיי האבן זיך געזארגט וואס וועט זיין מיט די קינדער, ווער וועט אויפציען די קינדער, האט משה רבינו זיי געבענטשט יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, דאס אויף די גמרא אין שבת, מעשה ידיו של אדם איז בניו ובנותיו, די ברכה זאל רוען אין ענקערע קינדער, מען וועט גארנישט דערלייגן פון טון פארן ציבור, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.